No. Wait, it's the kids next door. Bafana nongena ngengxoxo, ngamthatha lo mfana, ngamthengela ucream, ngamthatha lo mfana, ngamfaka entwini, mina ngamfaka entwini. Bafana ngiyongena ngengxoxo, ngamthatha lo mfana, ngamthengela ucream, ngamthatha lo mfana, ngamfaka entwini, mina ngamfaka entwini. Bangiza ushukela, uzokhala ngocream, usuka siphukuphuku, nuka nespice, gcwala ngesidwadla mfana kithi. Uyazi thina kule game songena ngetaca wena, isiphukuphuku seyiphuphuzi, ufana nomfana engamthengela ucream. Bangena ngepasta nabo bamange macala fande 1 ka-10 basezwile unyoro ufikile, ufikele ibari, khalisa ungwana, ngisho nopupu break abantwana, khala lo mfana ufuna ukumstima, ngimfaka entweni, ngimbona uyasithatha ushukela, ufikile, ufikele abadlayo kodwa bayeka ngoba ine-allergy yokukhalisa amadoda ngoba ngeke fana nongena ngengxoxo, ngena ngengxoxo, faka entweni. Kawulubheke isigidigidi sifile, mbona i-funeral, qaphela ingozi, wena ususukela ingozi, akufaka entweni manje ususibona ungcono, no. Ungcono. Sekuyanginya mina ikaslami iScotland Joe. Yes, Joe. Sokhila no. No. Ngisabi stars mina, hamba ebusuku, ngihlala ngibona njalo kufanele kanye. Suka endleleni yebhubezi wena, usethoni usethuneni, kade ngikhiphe esikhwameni, ngidelela uchaza amathekeni, manje ngifuna enkundleni ngoba ngidelela udumeni, sethanda amathekeni vele yona izongibulela itheni. Bafana ngingena ngengxoxo, ngamthatha lo mfana, ngamthengela ucream, ngamthatha lo mfana, ngamfaka entweni, mina ngamfaka entweni. Bafana.